Yang jelas Mbak Yanwar itu sosok yang setahu saya nih, tidak pernah guyon dengan istri beliau, bahkan juga dengan anak-anak. Beliau itu orangnya pendiam, khusyuk. Bukan berarti tidak perhatian, perhatian, tetapi beliau ini orangnya memang pendiam. Bukan orang yang suka guyon, larut dalam guyon sampai ngakak-ngakak atau apa, enggak. Beliau ini, Yanwar itu yang saya tahu memang beliau orangnya sangat khusyuk. Setiap hari beliau habiskan waktu dengan membaca Al-Quran. Nah, itu seringkali di gandok beliau, rumah beliau yang depan itu yang terbuka gitu. Beliau duduk di kursi hadap ke barat. Kalau capek kadang-kadang beliau jalan-jalan di halaman depan beliau situ, di mana beliau juga memelihara ya hewan-hewan piaraan yang umum seperti ayam, jago. Ya beliau kadang-kadang cabut-cabut rumput di depan halaman beliau untuk kemudian masuk ke dalam lagi untuk melanjutkan zikir atau membaca Al-Quran. Jadi beliau ini sosok yang memang sangat khusyuk, termasuk ketika ada tamu dan saat itu masuk waktu sholat, itu pasti beliau mengatakan sampun waktu sholat, monggo sholat. Jadi bukan beliau ngobrol dengan tamu kemudian menyuruh anak untuk ngimami sholat di musola, betul. Jadi beliau tamunya siapapun, walaupun baru masuk, kalau sudah masuk waktu sholat langsung beliau ajak monggo jamaah. Tamu ini diajak ke musola untuk sholat jamaah, baru kemudian masuk ke dalam lagi untuk melanjutkan pembicaraan. Jadi beliau ini orang yang memang khusyuk dan sangat menjaga waktu sholat. Bahkan saat itu di Bulawang ini, acuan waktu sholat yang dipakai oleh Masjid Jami' Bulawang sekalipun adalah yang beliau pakai, karena beliau ini setiap hari sebelum zuhur kurang berapa menit itu beliau melihat gintret penunjuk waktu sholat matahari yang umumnya ada di kiai-kiai kuno. Beliau juga pakai seperti itu. Kemudian beliau setelah masuk waktu sholat beliau perbaiki jam, karena memang jam istiwa ini kan harus diperbaiki, disesuaikan dengan posisi matahari istiwa, dan itu kalau beliau lakukan setiap hari. Kemudian beliau menabuh kentongan atau kentengan yang menunjuk waktu sholat yang sampai sekarang mungkin masih ada. Jadi beliau punya penunjuk waktu sendiri yang beliau sangat jaga, dan kemudian beliau jaga waktu sholat. Ya, itu yang kita kesan dari beliau adalah orang yang khusyuk, tenang, penuh perhatian, tapi tidak pernah guyon apalagi berlebihan. Beliau guyon ya mungkin kalau ada tamu sekedarnya, tapi kalau dengan anak cucu, bahkan saya belum pernah melihat beliau guyon dengan Mbak Nyai. Jadi ya beliau itu orang yang memang sangat khusyuk, nggak pernah guyon. Beberapa hal yang pernah diceritakan orang lain itu, misalnya seperti Pak Yai Hasyim Muzadi itu kan menceritakan betapa Pak Hasyim ini kan salah satu santri beliau, tapi bukan dalam arti santri ngaji, tapi beliau Pak Yai Hasyim ini kalau ada apa-apa soal pada Mbak Yanwar untuk memohon doa, untuk bermusyawarah atau bertanya. Jadi kalau menurut Yai Hasyim salah satu karomahnya adalah itu, beliau mempunyai pengetahuan bagaimana seorang hamba Allah ini harus melakukan sikapnya dalam kehidupan. Dalam hal ini Pak Yai Hasyim mencontohkan pada Pak Hasyim sendiri. Pak Hasyim itu disuruh berhenti jadi DPR, Mbak Yanwar dawuh lek kon gak iso mangan tak kei mangan. Itu dawuh Mbak Hasyim sendiri. Pernah suatu hari kata Pak Yai Hasyim itu, Pak Hasyim benar-benar nggak punya apa-apa sama sekali, memang namanya sudah berhenti total dari dunia ekonomi, dari dunia politik, dan benar-benar pernah Yanwar itu katanya datang dengan membawa beras, seakan-akan tahu memang kondisi Pak Yai Hasyim ini benar-benar tidak punya apa-apa. Beliau ini sebetulnya hafal Al-Quran, sampai wafat tidak ada yang tahu beliau hafal Al-Quran.